Nō te tīmatanga ake ko te kore, te kore tē whiwhia, te kore tē rawea, te kore i ai, te kore, kore rawa e. Nā te kore i ahu mai ko te pō, ko te pō nui, ko te pō roa, te pō uriuri, te pō kerekere, Tae rawa mai ki te pō tahuri mai ki taiao. Nā te kaha piri o ngā mātua, ka noho pōrorotua ngā tamariki a Ranginui rāua ko Papatūānuku. Ka whakaaro ake ngā tamariki ka pēhea te whakawāwahi i ngā mātua kia whai ai rātou he wāhi koiora, he wāhi whakatipu mō rātou anō. Ā, nanā, ko te kaha o Tāne, Tāne te tokorangi, nāna ngā mātua i wāwahi, Ko ona pokohiwi ki te mata o ta whenua, ko ona waewae e toro ake ki a Ranginui e tū ake ana. Kātahi ka uru mai te ao kia kite ai ko te ao mārama tihei mauri ora. Nā wai rā, nā wai rā, ka whakaatua ngā tamariki o Ranginui rāua ko Papatūānuku. Ko Tāne hei atua o te ngahere, ko Tangaroa hei atua o te moana, Me ōna uri katoa o roto. Ko Ruaumoko, atua o ngā rū o te whenua. Ka whakarere atu a Tāwhirimātea ki tona matua a Ranginui. Ināianei, nōna te mana o te pae huarere me ngā hau katoa o te rangi. Ka haere a Tāne ki Kurawaka, ki reira hanga ai i a Hine-ahu-one hei wahine mōna. Ka moe a Tāne i a Hine-ahu-one, ā, ka puta tātou tīra tāngata ki te whai ao, ki te ao mārama. Nō taua heketanga anō ka whakapapa tātou ki ngā uri katoa, hauora mai, popohe mai, o te ao tūroa.